Vegeta778. Hola cuñados, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Hola mi guay. ¿Qué tal estás? Y hoy, como vieron en el título, les voy a enseñar cómo hacer un slime medio esponjosito. No me mires. Esponjoso, que está hecho con papel de baño. Después corta el video para mostrar los materiales. Y bueno, lo malo de ese slime es que se pega mucho, se tarda como en hacer. Así que ahora les voy a mostrar los materiales que se necesita para hacer este slime. Ok, los materiales para hacer este slime necesitamos la principal, plasticola, detergente para los platitos. Me había olvidado algo. Una cuchara y papel, el activador que tú uses y un recipiente de plástico o lo que tengas a mano, y colorante si quieres ponerle color. Así que yo voy a usar un labial para ponerle color porque no puedo, tengo color, así que vamos a empezar con el slime. Ok, lo que vamos a empezar es poniendo papel de baño, de lo que consiga, porque cualquiera puede ser. Y vamos a ir cortando de pedacitos, así es más fácil. Así que ya ven. Ok, vamos a empezar agarrando el bordecito y cortando el papelito, como ya dije. Yo lo vi en Instagram, el video. Se mueve todo. Hay que cortar la cantidad. Cortar la cantidad que vas a hacer. Yo voy a hacer una cantidad medio, como así. No mucho, así que voy a cortar el papel. Ok. Ya le puse todo. Y acá está todo el papel, todo lo que puse, no es mucho. Ahora vamos a seguir poniendo el detergente. La misma cantidad que le pusiste de papel. O un poquitín más. Para que se haga como una media masita. Ahora vamos a poner el color de tu elección. Mío es rojito de lateral y puse acá una cuchara. Ahora vamos a poner la plasticola, una vez que todo se pintó. Ahí. No tiene ni cosita. Ahí. Ya se está haciendo el slime sin usar el activador que siempre usas para hacer el slime. Es porque el detergente que usas
sirve para hacer así. Incluso menos funciona, así que tengo que usar el activador. Tengo que hablar fuerte para que se escuche. Ay. Ok. Ya está todo disuelto esto. Tiene como medio rosadito como el otro. Y ahora, si querés pueden dar un poquito más de detergente, un poquito más de papel, un poquitín más de plasticola. Estamos dando pedazos de papel. Okay. Y ahí está entonces como una textura. Y quedan como pedacitos de labial, así que queda como un dulcito. Ahora, una vez ya todo lo que le pusiste no se te hizo, vas a ponerle tu activador. Hay que ponerle de a poquito, tiene que pasar, que pinte bien. Mira. Y es como que ya se va haciendo, está empezando a despegar. Ahora vamos a poner un poquito más. Son como 2 gotas o una gota de poquito. Y me parece slime, pero después la agarras. Sí. Mira, se va como despegando. ¿Qué le pasa a Luciano? Vamos a ponerle un poquito más. Una pizca de una porción. Ay, estoy a punto de romper la cuchara. Es como que ya se va haciendo el slime. Así que ya vengo. No corté. Okay. Me cambié de lugar así ustedes ven, miren. Ya como se va integrando. Y ay, ay. Y vamos poniendo de a poco de la pastilla. Este es el activador. No se vaya a confundir. Uy. Ya se está haciendo un poquitín largo porque es como difícil de hacer de slime. Así que lo voy a hacer rápido. 1, 2, 3, sí. Esto está como haciéndose. Es como que le puse mucho. Ya. Uy, que se me olvidó. Ok. Ahora saco todo de la bolsera. Me voy a arriesgar a agarrar todo. Que seguro que se vea. ¿No? Mira. Tengo como un pedacito. Y se está como medio gastando. Ay, qué suavecito que está. O sea, para mí, no sé si a ustedes les va a parecer suavecito, pero a mí me parece suavecito. Es como que tiene arena cinética o arena mágica o arena cinética. Pero bueno, acá está el slime. Es como que le puse más que antes y no se pega mucho. Así que ya terminó mi slime. Miren, ya terminé. Ya terminé. Ok. Ahora voy a buscar el otro slime. Así lo junto para ver cómo se hace. Se hace más pegajoso o no se hace pegajoso y se queda y se apodera este. Así que
Me paro. Uy. Y lo voy a ir a buscar. Uy. Bueno, acá. Ay. Acá ya tengo los dos slime. Este es el primero que hice con el papel y este es el segundo. Ay, no, o sea, tengo mi tuya. Ahí está. Aquí. Ok, ahora es el momento de juntarlos. Así que 1, 2. Ay, ay. A ver, lo mucho. Parece que tiene como un pelo ahí, pero... ¿Qué? Ay, ya vengo. Ok, así quedó el slime. Pero muy estirable. Y muy bajoso, solamente falta un poquito de... Ay, activador. Por ahora, como vieron, salto mi de este slime. Estaba usando Ace. Ahora ya no uso Ace, ¿saben por qué? Porque se me gastó todo. Y bueno, Ace me quedó muy poquitito. Ya te lo voy a poner acá. Suavecito. Bueno, empezó. Y me queda así como miniatura, así poquitito. Y lo estoy guardando para, no sé, si me queda poquito plasticola, uso el Ace para hacerlo. No va a estar mucho, ¿verdad? Pues yo adiós. Suscríbete acá abajo. Acá abajo. Activa las notificaciones. Y compartirlo y darle like si te gustó. Y deja en los comentarios si te sirvió este slime. Adiós. Compartilo.